ga taxunu i jeje ŋa moxo be. Allah subhanahu wa ta'ala ti na hadamaren mundu kuno ɲa. Ay dingira be, killinge mu ɲagani, xempa ɲagani, dagare xe tana ganta maxa i mano. Allah subhanahu wa ta'ala ti ya su dukuno. Ye an ken nan bire dunata. إن لم تستحي فاصنع ما شئت. An ga ma yagu Allah subhanahu wa ta'ala. Fumbe ga linganda nga deberi yere. Allah subhanahu wa ta'ala yan kane jeje ke. Ayan kane dugundire ke. An kane killinge mu kuyi. Killinge mu xore kebe, Allah ganta non kutu. إن ربك, an kama Muhammad, لبالمرصاد. Ay komondanga dugundire, a gi duku i ra ganta non gori. Ken palle Allah ri hadamaren me nga jikku buren ko. At فأما الإنسان, at hadamaren kafiringa, إذا ما ابتلاه ربه, birenga kamanga na jarabi. فأما الإنسان, at hadamaren kafiringa, إذا ما ابتلاه ربه, a kamanga na jarabi. فأكرمه, a xosa doro. Anta tongono doro ye ke noxo ŋa. ونعمه, a xosi nema ngeben kinai. Anta tongono nema ke noxo ŋa. A na murti. فيقول ربي, a na ti n kamanga أكرمني. A di n doro. Kaman di n doro. N bane ya dan xawa. N bane ya foni. Ɲa dan patanta. Ɲani duware men. Ɲani barkintere men. Ɲana tuwana ke. Ɲana fotu. Ɲa feti furinte ke. Ɲani ɲomunte ke. Ɲani, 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 ɲani. Aya ga ta sereta. Hadamaren men jikku buren ni ke ya ahbabil kiram. N bane ya foni. Ndo sere ko fo. يقول ابن آدم مالي مالي. ليس لك من مالك، أو هل لك من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، أو تصدقت فأمضيت، أو لبست فأبليت. Ha? Hadamaren men ga tini ɲa foni, ɲa foni, ɲa foni, min xalle, n xalle, n xalle. Foya nda ma kebe, an ga tan xalle ɲaana ga feti sikko baane. Ha? Allah faren ti sahaben do kota yo. Ko baane na xayi. A xeyma xantalle mon na buri, a ga ke ɲa mulla dinan ti yimme xalle. Sahaben ti ay, sere su ndi yere ke, an ga n xeyma xantalle mon na buri ɲa mulla dinan ta xa. Allah faren ti xa, xa ku be ni Mekke, Mekke. Allah fe. A ga ku ɲalli xadam na xoto. Ma. Compte banque. Ha? Ku be ni ga kunnege. Ku be ni ga bakke noxo. An ni ya mulla nan kota su. Kota su an ni ya sura. An ni ya fayi. An ni ya korosi. An na ɲonkin tappa ku ɲa yi. Ha? Xa kebe an ga yigana. An ta ke ɲirigana yimme. Fo dumbe ke ya na, an na ti jonkon xoto. Ha? An na ti jonkon xoto. Fo dumbe ke ganta kita. Ganta kebe kitan jonkon xoto. Mais wujune ke ke an na kello bag noxo ŋa na ta. Ha? Ahbab kiram. Idan, ken bire o ga ku be ni taxundini, o xoy maxantalle mo ɲa fo. Fi baane xa da na ra ɲin kollan noxo, nanti ken na bure be an ga da kofme, an xey maxantalle mo nga xeer, a korosiyen na ɲa ka. Amma yiga, amma dumun na fatay, la har kota i nan tirindi an da kita kammo. An na kite moxo ko. Barka. Ke ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala ga no dema. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فأما الإنسان, hadamaren kafiringa, إذا ما ابتلاه ربه, birenga kamanga na jarabi, فأكرمه, a da doro, ونعمه, a da nema ngebe nkinai, فيقول ربي أكرمني, a na ti n kamanga ay a di n doro. Ndo ke yan patante. A na ɲa Allah subhanahu wa ta'ala ma kine ti doronde. Allah da kine ya, i ga na jiba ke faga. Ay Allah tunu ba manta tu. Ay Allah mamana ba manta Allah mamana. Ay dungeni Allah daga ba manta dungeni Allah daga. Ay ɲa na silami sire ba manta ɲa na silami sire. Allah da kine mati kiya. Xanke mari ke simma anta din doro. Anta din doro ɲa fo ne. Anta hara wuretu. Yere kina ma do ke. Ay yere kina na nan teste ahbab kiram. Yere kina na nan jara. Amma to ko Allah kitena ba. Mama murti. Yere kinti kiya. Allah subhanahu wa ta'ala ti ken moxo baane yan xadi. وأما إذا ما ابتلاه. Hadamarenmen bana ne ke Allah subhanahu wa ta'ala ga na jarabi, فقدر عليه رزقه. A da arjaxen li. A da buccinnu kine. A da ɲa saga, a da ɲa sagarana. A da ɲa yarana. Hadamarenmen na duwore moxo ta. A ken ta tu, manne sabun nan sigi Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ma fo kiniya. An ta hikma ke tunu, an ta gotoye ke tu. Allah subhanahu wa ta'ala ga di kuma ti kebe. Allah subhanahu wa ta'ala tu, أما إذا ما ابتلاه. Ke hadamaren bana ne an xadi, i ga na jarabi. Kama ŋa na jarabi, فقدر عليه رزقه. A da arjaxen lixi a maxa yi. فيقول, a na ti, ربي أهانني. N kaman di loxo. A di n toxo menin palle. Joton di n piri. An ta xa famunu, Allah subhanahu wa ta'ala ga mu foro jiba ŋa do fume. Allah subhanahu wa ta'ala ma fora jiba ŋa, kudo i na fayi, ay jikudun kutini ma, ma i toxo Allah kitten subhanahu wa ta'ala. Harandan kelen ki, ay sujud nin timmandini Allah daga ba, a dullunte, a dakkunte, a fetunte. Ay betiyun timmandini Allah daga ba, a tampinte. Xa, an ta ke wure tunu, a na ti n kama di loxo, a na jikudun kuti. Yogo na ti n dalla xiri xiri a minni. Nda xiri, nda xiri, harsa a minni. Harsa i ga ma ɲumu. An du tirindi. Na, Allah da kitte ɲa kinam. An da manne deberi Allah da tan kitte ke. Allah da raqqe ɲa kinama, an da manne deberi Allah da tan laqqe ke. Allah da nuxunne ɲa kinama, an da nuxunne ke ne man kufa ba. Allah da yaxe ɲa kina, an da yaxe ne man kufa ba. Allah da toron kinama, an da toron ne man kufa ba. An ke ŋa finne ti Allah ma fo ɲamanda. An da xiri, an da xiri, kusu kinnen pal. Ha? An ti an da xiri, an da xiri, har sa an fo ɲaŋanda. An fo ɲaŋanda ŋa di yaxen kina. An fo ɲaŋanda ŋa di raqqen kina. An fo ɲaŋanda ŋa di nuxunne lam. An fo ɲaŋanda ŋa di toron lam, a da tan kina. Ha? A da sondo men kina. An ke ŋa finne tini harandan kelen. Allah ga ni wutu ba. A ga na ɲaxe ŋutu, an kata manne bakke. Allah i fo bakke. Ha? A da an toro ŋutu, Allah i fo bakke. Ha? A xo sa ɲonki ke mu ma ŋutu. An na man bakke. An na man bakke. Ke ɲa ni duŋe Allah subhanahu wa ta'ala kite. A ga da kempendire xebe duŋe te. A ga da cigindire xebe duŋe te. A ga da taxandu taxandi, a ga da kebe taxandanda duŋe te. A ragan kittun pilli, Allah subhanahu wa ta'ala din kempendire. Allah subhanahu wa ta'ala din xa ɲa kulluwa. Xa a ma ɲa nanti a da loxowa. Ay kembe an ga walla roxoye de. Allah subhanahu wa ta'ala nan ŋuttu no ɲa yi. A na lo aljanna noxu kallamunte. A na ŋuttu no ɲa yi. A na lo aljanna noxu kallamunte, ahbabil kiram. Ha? No, i ti, sere be ga na Allah kita, fofo nta n jiba. Duna yere, an da Allah kita. An da toxen damben cu gemmalle maxu yere, an ŋoti Allah nti jare, an ɲaxe ŋoti an kora jare, an ɲoxumbu, an lemmu lata, i ti miskina ɲana fontamma, an mare mumuran, an bane toxi, xa Allah ya maxa subhanahu wa ta'ala. Laxara kota Allah subhanahu wa ta'ala an ga na aljanna kita. I ga na n tumba aljanna. I da ɲa xa cuqi, i da n bagandi. Hari maxa wuccu non de, cuqi, i da n bagandi. I nda n tiri nanti an da mu tampiye tuna bada. An ti manne ni tampiye. Manne ni tampiye. Ay, an ga don tampiye su walla mungunde. An ga na duna falle da kane kiteya. Ha? An cetu, an kampu, an bonte, an da su kita har bane moto. Xamma Allah subhanahu wa ta'ala kita. Laxara kota ŋa an taxe ŋa na bon. I nda ɲa xa cuqi jahannama. I da n bagandi. Ma har dale. Cuqi i na n bagandi. Ha? I ga na n tirindi an da mu jomu walla bada. An ti ni manne ni jomu, a kola ni manne. Ha? A kola ni manne. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فيقول رب أهانني. Ay ti ni n kama ŋa di loxo. Allah subhanahu wa ta'ala ti, fumbe ga da xa batte ŋa xamatuwa. كلا, Allah subhanahu wa ta'ala ti hadamarenmen na ke jikku bure toxono ŋa. Aya na ga na na bure kitana ti xalle. A na raga doroye, a ga na kori, kori ga na kita, a na raga roxaye. Allah subhanahu wa ta'ala ti hadamarenmen na ke jikke wara. Bal a fe la tukrimuna al-yatim. Xa nta al-yatime ya doro. Lemunu be ni sarano ga na kara, i fabani ga na kara, i tugunnu, ay xa nta ku lemunu wa fayi. Kalla, Allah subhanahu wa ta'ala ti hadamarenmen na ke jikku bure wara. A ga na nabure kita, a na ti Allah di doro. A ga na kori, kori ga na kita, a na ti Allah di roxo. Allah subhanahu wa ta'ala ti bal kempe, la tukrimuna al-yatim. Xa jikku buren ni manne, a ya ni xa nta al-yatime dorono, xa na al-yatime ni loxono. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Xa nta me ɲunqini, xa nta me sakondini, wala xa nta me ɲuxini ti miskine ni ɲigande. Xa nta me sakondini miskine ni ɲigande. Allah subhanahu wa ta'ala ma ti xa nta miskine ni ɲigande. A ma ken ko de. A ti xa nta me sakondini ya, xa nta me ɲuxini, xa nta me ɲamerini miskine ni ɲigande. Ken bire hari miskina ke, like be ga ɲimmen kamma ma ya. Ha? Haran ke la ga nta miskina ɲigandi. An ga da miskina ke tuta, an nan xawa banna ɲamari nanti a de. An ga ma deberta, laxara kota, Allah subhanahu wa ta'ala yi tini, banna, an ma ko banna ndango, an ke ɲani ke miskin taxalle. An kanda kanɲan cembeni, mais are momo wunu a ɲa toroni dulle. Ha? A yaqqe ŋoti ay saqqa ma kompe, a ra nta jarana, a ɲa ya xenni, a ɲa na tu, banna ken ta sena, an tu. Amma ko mara. Ha? Amma ko mara. Laxara kota i nan tiri. Allah subhanahu wa ta'ala ti, wala tahadduna ala ta'amil miskin. Xa nta me ɲamarni, xa nta me sakondini miskina yigande maxa. Wa ta'kuluna turas. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa na xey maxa nta naburen xa yigana. Aklan lamma. Yigande xote. Ma xa na yigana, ma xa ga da ɲama. Har godo bane xa nta to. Ha? Xa finta haray. Yella daga hadama. Ama daga hadama. Xa na xa taqqe ɲiga. Xa na wandi taqqu ɲiga. Xa kun noxoni kunan poguta. Xa hajuni nan jareta. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa na ke ɲa ɲana. Xey maxa nta nabure. O nta ke ɲa de bere. Ma. Xa na xey maxa nta kani mori sikki. I nta taxandini, i nta gagene. Sar sunti xallen kita. Ha? Yogoni munne feneti. I na daga migan bono kitte, i ga nta jarene harbane. Ha? Ken ɲa ni o na xeyun taxandi. O na xeyun taxandi, ahbabi kiram. O ga na ti an ŋar ɲanŋe ɲa ni, i ko ni ku wa ni saxe fabe. Mais Allah ti saxen pabe ɲa na taxandi mene. An do sere be ga nta saxe fabe, xa taxe taxandi no. Ma. In taxandi nan do wande ɲa na. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala an tolongon toyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya no xeerin tu. O ku ya fe, o ga kebe simmana ken ɲa fe. Nanti o ga na taxandi o kutiya, ay o ga na taxandi ya no ga tefi. O ga na toxo me noxo ɲa no ga kuti. Na toxo ti no toxo tel, sine bane ga dangi. Xonna xun tallan ke fini. Sino fili ga dangi, xonna xun tallan ke fini. Kota su doxo. Kota su na me doroko xanulla. Kota su na me kiɲa, xirsu. Kota su xadi xiri. Kota su inta. Kota su o na me wa. Ken ɲa ni sumpunde bane. Ala ken sumpu ɲa bonon, ahbabil kiram. Ken ɲa ni o na sar su xallen kinayi. O na sar su xallen kinayi. Buccinne ya gani o na sar su xallen kinayi. Fo gebe ɲa gani o na sar su xallen kinayi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa ta'kuluna turas. Xa na xey maxa nta nabure ɲa yigana, aklan lamma, yigande xote. Xa nta hara korosini, ntaxe ɲa ni ba, ntaxe fe ba, ɲa xalle ni, xalle fe ba. Allah ti, wa tuhibbuna al-mal. Xa na nabure ɲa mulla hubban jamma, xanu yu xote, xanu yu moxo bure. Xa na kutunganaxu, xa na taxu. Har hayi mentiga, digamen to sartan nayi. Hubban jamma. Wa tuhibbuna al-mal. Xa na nabure ɲa mulla hubban jamma, xanu yu xote. Kalla, Allah subhanahu wa ta'ala ti hadamrenmen ŋa, a na ke kirintaxu toxono, a na ke fartiye toxono, a na ku jikkuni toxono. Idha dukkatil ardu dakkan dakka. Biren ŋa duna ga na ɲi gilli, i ga na ɲi ɲeke saralla, i ga na ɲi ɲeke yonko, i ga na ɲi ɲeke giji giji. Dakkan, giji gijinde, dakka, giji gijinde. Allah subhanahu wa ta'ala ti, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. A ti, إذا زلزلت الأرض زلزالها. I ga na ɲiɲen ɲonko yonkoya. I ga na ɲiɲen saralla saralleya. Kalla, Allah subhanahu wa ta'ala ti hadamarenme, a na ke fartiye toxono ŋa. إذا دكت الأرض. I ga na ɲiɲe ke, i ga na yonko. Dakkan yonkondeya, dakka yonkondeya. Ken konu ŋa, ahbabil kiram, ay duna alhala ke su faraxiɲa. Na toxo ti ɲiɲe ke karene a gurjene. Kammun karene a gurjene. Hadamarenmu hawjene. Malaikanu hawjene. Jinnani hawjene, ahbabil kiram. Bane su a na kori tancigiraxe. Allah subhanahu wa ta'ala ti a kota. وجاء ربك, an kama li. Kudo na kitundun karandi i komon na. I tege foni na. والملك, malaikanun xari xa sigi, i da fana hadamarenmu ŋa صفا، صفا, sappa sappaniya. A kota wurre xente. Malaikanun da ɲori. An ga na kara su fay, bogure xente. Ahbabil kiram. Ken na xati, a ya na danxanaxu ti Allah subhanahu wa ta'ala semben. Allah ti, وجاء ربك, an kama li, kudo na kite na na dunkarandi na fatanpanci komon na xama. والملك, malaikanun xari صفا صفا, i xa da sappanin cigindi na hadamarenmu ŋa ni yori. Allah subhanahu wa ta'ala ti a kota, وجيء يومئذ بجهنم. Ken kota i na jahannaba xariti. I na jahannaba xariti, xa fay, a fay. Xa fay, a fay. Allah subhanahu wa ta'ala ti, وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Banen ta haya ganta bakati jahannaba. Allah subhanahu wa ta'ala ti ken ku kiti kutunte ɲa, wajibi ɲana ɲana. Mu'min ni na daga, i na wari Allah subhanahu wa ta'ala ga di kisi bone. Kafir ni na daga, i na toxi. Ay dagano kusunta bana, daga moxo. Allah subhanahu wa ta'ala na sirati mbambana jahannaba fallen kam. Mu'min nari i na dangi, i na jahannaba kani kusuwari. I na wari Allah ga di kisi ken. Xa i na dangi, i na daga aljanna. Kafir ni kunna toxi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, وجيء يومئذ بجهنم. Ken kota, i na jahannaba riti. I na jahannaba riti, Allah faren sallallahu alaihi wasallam. A ti jahannaba riti na kota, 750 ya. 50 bane su ga ye, 70000 malaikan ni an cigi tine. I na futu i da na ri giri. I na riti cross yambara. Xa faya fa. وبرزت الجحيم لمن يرى. Ay, i na jahannaba bangandi seren da ŋa, kebe a ga xaw jahannaba wala. Allah subhanahu wa ta'ala ti, يومئذ, ken kota, يتذكر الإنسان. Hadamarenme ŋa simmene. Diga do gollu be ni ɲa dunaya. Hadamarenme ŋa nimisini. Diga do Allan kutoyu be ni deberi. Ay mulla i nan tubi xafiri. Allah subhanahu wa ta'ala ti, يومئذ, ken kota, يتذكر الإنسان, hadamarenme ŋa simmene. I ga do gollu be ni deberi, ay nimisini. Allah ti, وأنى له الذكرى. Kam moxo ni nimisi ya ra ga fo na fane. وأنى له الذكرى. Kam moxo ni nimisi ya ra ga fo na fane hadamarenme a kota. A ya haqatin dangi. يقول يا ليتني. Hadamarenme ŋa tini, nimisi ya na te ŋa قدمت لحياتي. N ga ndi golli siren bane ya deberi. I ni na fanke bire. يقول, hadamarenme ŋa tini, يا ليتني, na te ŋa, قدمت لحياتي, ay n ga ni n da ma su gomundi n ga ɲi duna, n ga golli siren bane ya deberi nta, n ga Allah bane ya batata, ay n ke bire da. يا ليتني قدمت لحياتي, hadamarenme ŋa tini na te ŋa, n ga ni n gollun cu su kanda, n ke bire ya da. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فيومئذ, ken kota, لا يعذب عذابه أحد. Sere su ra nta yangan xatandini, xo Allah ga saran kafirin yangan xatandini. لا يعذب أحد عذابه. Ay, sere bane ra nta yangan xatandini, xo Allah subhanahu wa ta'ala yangan xatandini. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فيومئذ, ken kota, لا يعذب عذابه أحد. Sere su ra nta yangan xatandini, xo Allah subhanahu wa ta'ala ga Allah kutanu yangan xatan moxo be. ولا يوثق وثاقه أحد. Sere su ra nta xarundini, sere su ra nta yotundini, Allah subhanahu wa ta'ala ga fajiri ɲette moxo be. ولا يوثق وثاقه أحد. Sere su ra nta yotundini, Allah subhanahu wa ta'ala a ga sarampaji ŋa, a ga yette moxo be a ko. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna. Yonki senne ke, yonki tenkunte ke, yonki kebe a ga dunŋe, a ga soxu, a ga dankanaxu, Allah subhanahu wa ta'ala ga di yina kebe ko ŋa da. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, yonki tenkunte ke, kilu taxunte ke. Allahu na ti, irji'i ila rabbiki, sage kattan kama ŋa, radiyatan, an duŋante, mardiya, Allah duŋante an da ŋa. Irji'i ila rabbiki, sage kattan kama ŋa, radiyatan, an duŋante. Allah subhanahu wa ta'ala ga kebe gomundi an kane, mardiyatan, ay Allah subhanahu wa ta'ala duŋante, an ga do gollu be ni debari. Fadkhuli fi ibadi, lo ka finin ko sirun jama. Fadkhuli fi ibadi, lo ka finin ko sirun jama. Wadkhuli jannati, an na lo ŋa aljanna. Wadkhuli jannati, lo ŋa aljanna. Suratul Balad, i ti Makkanke ɲa ni ta, aaya ni 20 ya. Suratul Balad, ahbab kiram, a xari na imanu ke ya xotondi, nan digamu imanu ɲa kamma, nan cigi la xiyaman kota ma, korosinden do tugadi, a do na fatanpancinden debari, Allah komo siru, a do Allah komo buru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu dali, la uqsimu bihadhal baladi. Allah ti ya kunanti ke debe, a ni Makka. Allah subhanahu wa ta'ala a da Makka, a da wurgi. A da wurgi, ti ka xase ke be ga no, ka dallante ke be ga no ŋa. A ga ni silamini su teŋere he, i ga na ɲi salli. Allah subhanahu wa ta'ala ti, la uqsimu bihadhal balad. Ŋa kunanti ke debe, a ni Makka debe. Ay Allah subhanahu wa ta'ala ti debe ke a hormanta ko. Wa anta hillun. Allah subhanahu wa ta'ala ti an ke Muhammad, taxana ya na ŋa bihadhal balad, ke debe ko. Allah subhanahu wa ta'ala ti wa anta hillun, Muhammad, an ke taxana na ŋa bihadhal balad, ke debe ko. A ni Makka, ay faren sallallahu alaihi wasallam bange no ɲa, maga 40 sine kitana, maga 66 kitana. Allah faren de ke ɲa Makka a bire, a bire. Ken palle yani Allah subhanahu wa ta'ala ti a na giri Makka, a na daga Medina, faren daga Medina ti sino 10 ɲa no ŋa, a wuyincu su gomu 66. Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa anta hillun, ay an ke i denindandan, ken soxo moxo tana, tafsir tana, xa tafsir bangante ninga joma kebe kono. Wa anta hillun, an ke i denindandan haqqati bane, bihadhal baladi, an na ken ga jangen deber ke debe ko. It fatu Makka kota, Allah subhanahu wa ta'ala de denindi, Allah faren da Makka horma ke wutu. Ate faren da ma ay tella da nan kerindi ke mucen. Haqqati yani, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga duran cugandi danga, joppa di gaye, ɲama di gaye. Ken ga timme bane ta khalas. Gajanŋe ma, o kebe Makka noxon pati. Xa fasare be a jitante gani, wa anta hillun bihadhal balad, an ken ni ke debe taxana ɲa. Wa walidin, Allah ti ya kunanti sarasu. Na wutu gelli Adama alayhi salam, o do dina gillen, sarsu ga sare. Wa ma walada, Allah subhanahu wa ta'ala ti ya kunanti sarasu a ga da remme be sa. Ay Allah subhanahu wa ta'ala kuna tire mucu. O do dina gillen. Allah subhanahu wa ta'ala ti wa walidin, i ya kunanti sarasu. Adama ni saranun cu xirse. Wa walidin, Allah subhanahu wa ta'ala ti ya kunanti Adama remmun cuwa. Ken bire kunayun jabinde, kunayun jabinde ni, laqad khalaqnal insan. Allah ti da hadama remmen taga fi kabadin, tampiye ɲa. Ana tampiyen nonu ɲa kutunu dunaya. Fi kabadin, ay Abdullah ibn Abbas ti, fi mashaqqatin wa shidda. I da hadama remmen taga musaqqa ɲa, a do xotoye. Na wutu hadama remme a noxo, a noxo mutunde. Xotoye ɲan saxen dangane. Na la wara a terinde. Xotoye ɲan saxen dangane. Na wara sugundinde. Xotoye ɲan saran dangane. Na wara a fatande. Bakka kombonga. Xotoye ɲan saran dangane. Na la wara a birandinde. Na biradin tinga, na fantinga. Xotoye ɲan saran dangane. Na la wara a bire. Bire ke mu man su hadama remmen ga kutu. Xotoye ɲan hadama remmen dangane. Nan daga wara a yonkinga bakka kotabe. Xotoye ɲan hadama remmen dangane. Allah subhanahu wa ta'ala ti, laqad khalaqnal insana, o da hadama remmen taga, fi kabadin, xotoye. Ayahsabu, hadama ren kafiringa, ken da simma, an lan yaqdira alayhi ahadun. Bane Qur'ane suranti ke da. I yan punga su sembe. I ke yan katta su da. A ken da simme hari Allah ranti danga, subhanahu wa ta'ala. Ayahsabu, hadamaren kafirin da simma, an lan yaqdira alayhi ahadun. Sere su ranti ke da. I ti, fasarin da nan ti Abil Ashad bun Kalda, ay a na sababu ke digame konne. Ta ken ɲa ni sembente be ga ɲi Makka. I ga ɲogon peten boyi. Ɲogon pete ke i nda boyi. I na ya hambanun xi. A na sigi ɲogon pete kam. I na ɲogon pete ke gelli ra ga bakata ni, walli ra ga girindini bat. Ay ɲogon pete ke su kutu kutini a do ya hambanu kuna hamma. A ke anta gilli bat. A ga sigira ke be i ra anta girindi. Ti a sembenta hun cabuda. Ay, ken ɲa ni a ken da simma, ay, i ke yan punga su sembe. Kun ɲa hambanu go kori girindini moxo be, ken moxo ani, fofo ranti ke da. Ken ɲa ni ti Allah subhanahu wa ta'ala ti, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahadun, a ken na simmana, sere su ranti ke da. Ay, Allah subhanahu wa ta'ala ra i da. Yaqulu, hadamaren kafirin ga tini. Ahlaktu malan, nda nabure nafxa lubada gabe gabe ge. Kudo, Islama nga bonno. Ahlaktu malan lubada. A ti nda naburu gebe nafxa Muhammad xonna. Ahlaktu malan lubada. I nda naburu gebe nafxa na ŋosu mumininŋa, na ŋosu silamininŋa. Kompe si funenŋa place. Kompe si funenŋa kay. O da xa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, yaqulu, hadamaren kafirin ga tini, ahlaktu malan lubada, nda naburu gebe nafxa, kudo dina nga bonno moxo be, nda naburu gebe nafxa, Muhammad xonna xunŋa, nda naburu gebe nafxa, na ŋosu silamina. Allah ti, ayahsabu, a ken da simma, an lam yarahu ahad, a ga ke gollu bure su deberni, Allah subhanahu wa ta'ala ma wari. A ken da simma sere su ya xentiya. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ayahsabu, a ken da simma lam yarahu ahad, sere bane su ya xentiya. Hari Allah subhanahu wa ta'ala ya xentiya. Allah subhanahu wa ta'ala ti, alam naj'al lahu aynayn. O ya ma ya xo filli kine ya ga worintiya. Kebe ga di ya xo filli kina ma, manne me na kemma. A xallun na kam moxoy. An ken du wori sakata ken. A ken be ga da ɲa wallana. Ha? A sun toxo. A ken na subhanahu wa ta'ala. Alam naj'al lahu aynayn. Allah to ama ya xo filli kinay ba. Wa lisanan. O ya ma nenen kinay. Wa shafatayn. O ya ma ɲuɲun kinay. An soman poton pin. Wure ndo kam, kay ti ganta hadamaren men ŋa, ga finci hadamaren men ɲaruno. Jinta sikalla kati, a ɲaruno. Ay, i ganta hadamaren men, hadamaren men digamu kuranta bakka seregi muku. Soman poto ɲana digame ke deberini, a ga ɲana xanne, wure ga ɲane. Wure ga ɲane, soronga muku nanti ati. Ati. Soronga tu nanti ati xalella. Na lella, lelle ke famu an digamen noxo. Soman poto ku an digame ke tagana. Kenge fe i ganta e fanke ɲamba kalla ke ke. Digan xannen ta bak. V, V, V. Fanke ɲamba. Digame ken ta tegen nan deberi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, alam naj'al lahu aynayn. O ya ma ya xo pilli kinay. Wa lisanan, a do nene, a ga sefenti ken, wa shafatayn, a do soman poto filli. Allah ti, wa hadayna, o da hadamaren men kanda najdayn, kata killum pilli i tuwa. Killi sire, a do killi bure. Ana Allah subhanahu wa ta'ala ti da haqqilelle. I da tuwaxu ŋa, i da yokkun kine. A ra ga fo siren tunu, a ra ga fo buren tunu. Allah subhanahu wa ta'ala do fo siren do fo buren tu wara wure. A ti fay. Na ke ya mulla ti ke mu. Sugat kebe galle. Allah subhanahu wa ta'ala ti wa hadaynahu najdayn. O bangandi hadamaren men dan killun pilli. Xeerin kille, a do bonen kille, kanden kille, a do sankuntaxun kille. Ay, a nan lo bane be a ga liŋa da. Allah subhanahu wa ta'ala ti, falaqtahama al-aqaba. A ga ti, ahlaktu malan lubada, nda naburu gebe nafxa, ku do dina nga bonno moxo be. Allah subhanahu wa ta'ala ti, kemma hawa, falaqtahama al-aqaba. A ga na fere ɲa ya, a ra ga nafxandini, a ga dangini Aqaba yanga katanga. Ke ɲa n pasada. Falaqtahama al-aqaba, Allah subhanahu wa ta'ala ti, ay, a ga na fere ɲa nan dangi xotoy xore ke be ga ka. Bertali xore ke be ga ka. Yogoni ti Aqaba gide ɲa ni. Gidi melexe, laxara kota ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga saran kafirin killi fini, nanti a nan cege gide ke. A nan cotu gide ke. Allah subhanahu wa ta'ala ta ga na fere ɲa ga dangini ken gide moxo be. Ken ɲa n pasa da ŋa, a ga ti di naburen nafxa ku do dina nan go. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala dina ke ke serranti ken na. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم، والله متم. Ha? A ma ti Allah subhanahu wa ta'ala i timmandini. A ma ken ko de. A ma ti والله يتم. A ma ken ko de. A ti متم نوره. Allah subhanahu wa ta'ala a noron timmandana ɲa. Noro ke timmandana ɲa. Haqatinte. Gella joppe ma ga ɲeme. A ga nti yutim, a wurene a wucce noxo ɲa. Ha? Ay timmandi. Kambiri a ga timmandini. A da timmande joppa ba. A katu kane a ga timmandini ba. Kambiri a ga timmandi. Allah subhanahu wa ta'ala ti mutim. Zaman tay. Ay an haqqas. Allah subhanahu wa ta'ala noronga a timmandana ɲani subhanahu wa ta'ala. Ha? Idan, Allah subhanahu wa ta'ala ti فلا اقتحم العقبة. Ay a ga ni naburen nafxa, ku do a ra ga dangini, Aqaba yangan kata ke, ke ɲa n pasa da. Allah subhanahu wa ta'ala ti وما أدراك ما العقبة. Muhammad, man nan tuyindini, ni naburen nafxa, ku do nan dangi Aqaba, a yangan kata ke. Ku do nan cetu Aqaba, a wureni manne. Kono ko mandama, a siroyen ni manne. Allah subhanahu wa ta'ala ti فك رقبة. Ku do nan dangi Aqaba, a yangan kata ke. An nan naburen nafxa ku do na komon xannu ko. فك رقبة. An nan naburen nafxa ku do na komon ŋa ni xannu xor. Allah subhanahu wa ta'ala ti أو إطعام. Man na yigandi في يوم kota ya ذي مسغبة dullunte. Ku do nan dangi Aqaba yangan kata ke, a ya nan naburen nafxa, na miskina ŋa, na yigandi, na dullunte ŋa, na yigandi. Allah subhanahu wa ta'ala ti أو إطعام, man na yigandindi في يوم kota ya ذي مسغبة dullunte. Allah subhanahu wa ta'ala ti يتيما, man na yigandindi kota al yatime ذا مقربة, a maren tintege. أو يتيما, man na yigandindi al yatime ذا مقربة, a maren tintege. أو مسكينا, man na miskina yigandi ذا متربة, kebe dori gankege. Ayani, kebe soxore xente maxa, saxaɲiye ɲa, boyaden te maxa, yiramen te maxa, ma feten cugo xu, ma dorengi mel do feten cu. Korin sabu da maxa, tampiyen sabu da maxa, Allah subhanahu wa ta'ala ti man na ke miskina, an na yigandi. أو مسكينا, man na miskina yigandi, ذا متربة, miskina kebe dori ganke ɲageni, ay a xurunte ɲageni, dorenga bete xene ti a kori buren sabu da maxa. Ay nan dangi Aqaba yangan kata ke, Allah subhanahu wa ta'ala ti killum pay, an gan xawan na buru loni. Ku do an ga dangini, an ga kisini, Aqaba yangan kata ke. Allah subhanahu wa ta'ala ta waseba, nafxande ke bane, a waseba. Allahu ta ma wase. ثم كان من الذين آمنوا. Saga na ɲa kefini, ku soro be ni ga toŋondi ti Allah. Na toxo ti gollen teregen Allah subhanahu wa ta'ala na ku sharti ke ya ga misi. Sharti ni manne الإيمان بالله. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. Sere wo sere ga golli sire ɲa de. Yigo ɲagani, yaxare ɲagani, Allah hajuntu none. Golli sire, a hajuntu kenya. Sharti be ga do golli sire lagande, a yani وهو مؤمن, a na ɲi mu'mini. Ha, mu'mini ga fatani, Allah subhanahu wa ta'ala to golle ta hun nan kan xiyaman ko. Na to amma de barki Allah. Amma de barki Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ثم كان من الذين آمنوا. Sage ya na ɲa kefini yemmu ku be ni ga toŋondi, وتواصوا بالصبر. I ga wosume, i ga da me ɲamari ti sabariye, وتواصوا بالمرحمة. I ga wosume, i ga da me ɲamari ti hinne. وتواصوا بالصبر. I ga da me ɲamari ti sabariye, torani mure. وتواصوا بالمرحمة. I ga da me ɲamari a yi ti hinne, na hinne lampuntonŋa, a do korintonŋa, a do tampinto. Allahu ti, أولئك أصحاب الميمنة, ku kaman ni kundu, i ya ni teye dunkonu, ay ga sere be ni gollun kitabun kinni ti teyu. أولئك أصحاب الميمنة, ku ya ni teye dunkonu. والذين كفروا, Allah ti ku soro be ni kafirahu, بآياتنا, to ayani ŋa, to Alqur'ana ŋa. هم أصحاب المشأمة. Allah ti kunno no ke dunkonu ɲa, a ya ni ga sere be ni gollun kitabun kinniye tino. والذين كفروا, ku soro be ni kafira بآياتنا, to ayeni ŋa, Allahu ti هم, i kun أصحاب المشأمة, i kun no ke dunkonu ɲa. عليهم نار, yimbe i kamma, i la xiyaman kota مؤصدة, a taxinte ɲa ni. A ra kun taxinto ɲa ni ya, fanken torono, timiliŋen torono, fonkuran torono. عليهم نار, a yimbe i kamma, i la xiyaman kota مؤصدة, ken yimbe follakunŋa, a taxinto ɲa ni ya. Suratu Shamsi, i ti Makkanke ɲa. A ayeni ŋa, ayeni 15 ya. Suratu Shamsi, a xari digamo danŋa sigi dingiro fini. Bane ɲa ni hadamarenme ɲonki. A do Allah subhanahu wa ta'ala ga da hadamarenme ɲonkin taga. A ga ro, royindi hadamarenme ɲonki fo sire a do fo bure. Kande a do sankunta. Fi fillandi, a ya ni Allah subhanahu wa ta'ala digamo danŋa, a yi fesxento xoro yogoni, a ga ni samudi ganko. I kumbe ni Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲogomen kini ya kawafi, i ga da ɲogome ke ra ga na kari, Allah subhanahu wa ta'ala di hali. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ti والشمس. Ya kunanti kiyen noro ma kiyen tu fullenŋa وضحاها. A do kiyen kure. Allah subhanahu wa ta'ala ti ya kunante. Nafa be ga danŋa, xeeri be ga yi, hadamarenmun cu su i may ken. والشمس, Allah ti ya kunanti kiyen ŋa, ay kiyen noro ma kiyen tu fulle وضحاها, a do kiyen